在我音乐创作生涯将近20年的时间里，创作更多更好的国风音乐，一直是我想要努力的方向。基于让国风音乐走向世界的共同理念，我与逆水寒相遇了。逆水寒在国风音乐领域已经耕耘多年，接下来我们希望在音乐领域能够加大投入。我们计划推出逆水寒独立音乐品牌逆水长情，这也是这次我们和陈老师合作的契机。我们希望能够让世界听见国乐的声音。与制作人交流以后，我们发现彼此对国风的文化、美学、音乐有着很一致的认知与理解。为了更好地呈现逆水寒的世界观基调，在传统乐器部分，我们特地加入了古琴这件不太常用的乐器。哒哒滴哒哒，晚了。好，我们再来一次。哒哒当当当，2、3。所有乐器中最重磅的一件，便是这张承载着上千年历史的唐代名琴九霄环佩。九霄环佩是唐代名琴，距今已经有1200多年的历史了，被誉为鼎鼎唐物和仙品。目前全球传世的唐代古琴数量不到20张，其中最著名的唐代伏羲式九霄环佩仅有4张。我们能够从它的琴声里感受到遥远而浓烈的历史气息，它的音色苍茫而悠远，听着这把琴演奏的乐曲，就会有穿越回那个时代的感觉。古琴是一个比较适合独奏的乐器，因此我选择用古琴演奏法中较亮的泛音音色与其他乐器音色进行融合。泛音也被称之为天之音，也与这次逆水寒剧情中所想表达的西王母与周穆王之间的情感羁绊情景较为吻合。当然，我也进行了一些其他的设计，希望各位玩家在游戏内能够发现我在音乐中埋入的一些巧思。除了古琴之外，我对二胡、古筝、琵琶、笛箫等传统4大件也进行了很多全新的尝试。结束了古琴的录制后，我们便开始与各位演奏家们一同展开了民乐部分的整体录制工作。陈老师在创作过程中非常注重乐思和情感表达的连贯性，在他看来，旋律是最能传达乐曲气质的核心元素。这边很好，我们再来个版本，哒哩哒哒，加个装饰音，哒哒。完美，太好了。对对对，再轻一点，轻一点。对对对，是这意思。但是我们要在33小节的时候，最后2拍再加一点点 tremolo。哦，我明白你的意思，就快没了的时候再来。对对，一点点很轻的，然后我到时候我混音的时候，我把它音量拉轻。马头琴是比较传统的乐器呢，但是陈老师呢把这个马头琴运用的非常好，既保留它的传统，也能就是在他的作品里面非常新颖。有可能吗？只是这个低音的这个咪，我们调一个咪。我试一下。因为你要刮奏嘛，你要刮到那个咪上面，你不能按的，这个音没法按。比如说去安排这个调怎么调，每个弦怎么定啊，然后今天出来的结果还是不错的。在整个的编配上面，陈志毅老师一直是让我突破了对琵琶的理解，原来还可以这么弹。陈老师擅长通过适度的配器选择来突出音乐的重点内容，使其更加精炼和有力，而不是一味的去做加法。
在这次的音乐创作中，我希望将西方乐器巧妙地融入国风音乐，同时为了更好地呈现效果，我们前往英国 Abbey Road 录音室，与伦敦爱乐乐团合作，完成管弦乐部分的录制工作。I'm Robert Ziegler, and I'm conducting the London Philharmonic Orchestra in the music of Yupeng Chen. Abbey Road Studios is very famous, especially for the Beatles. Not in this room, but in the room across the hall there, Studio 2, is where they recorded a lot of their music. And also here in this room is where John Williams first recorded all the Star Wars films. It's just a real institution in British musical life. If you're in London, you want to come to Abbey Road Studios. 有很多乐手对中国文化很感兴趣，那么这次的音乐风格又带有非常浓厚的国风特色。I've worked with Yupeng Chen on several projects, and now in this recording for Justice, it's a new game. 他们通过演奏乐谱上的每个音符，感受到了中国独有的武侠文化、武侠世界。The crescendo, I want just little bit crescendo. Not too much. Yeah, not too much. Yeah. 通过中西音乐不同的元素相互碰撞和融合，产生了全新的音乐风格。这种创新丰富了世界音乐的多样性。音乐有着强大的情感表达能力，能够触动人心。It was quite technical, but quite virtuosic writing. Especially the solo that I had to record is very virtuosic. He's got a very, very clear style. He's very specific and economical, which is always a great pleasure to perform because it allows us to, play our best. And the orchestra, London Philharmonic, really, really enjoyed playing his music. I'm Peter Skuman, and I am the leader or concertmaster of the London Philharmonic Orchestra. Together with other traditional Chinese instruments, which is also added to all of that, brings a very beautiful mix and color and fusion of the different cultures. 4 notes? Or? Yeah, 4 notes. Yeah. Yeah. And da-li da da-li, di-da, da-da, and keep this first note longer. Di-la, da-da, da-da. Because most of it is, European or American or Spanish or something like that. So when that style comes in, it's something new for us. But he writes it really well, and it's not just the instruments, it's the harmony and the scale. We recognize that as being from the East, and he incorporates that really, really well into the traditional harmonies of Western music. It's original. It's a new thing. He's taking 2 things, put them together, and come with something really original. It's really good, but he has a very wide range as well. 通过中西音乐不同的元素相互碰撞和融合，产生了全新的音乐风格。能够接触到这么多优秀的乐手，让他们通过我创作的音乐感受中国文化，传达国风审美，我倍感荣幸。能够依托游戏这样的现代传播载体，吸引更多的人喜欢国乐文化传承和发扬，让世界听到国乐的声音。在享受游戏的同时，通
通过音乐更全面地去感受传统文化的魅力。You know, real drama and very exciting to play. Personally, I like that a lot. 期待在未来与逆水寒一起携手深度共创，以国风音乐、文化、人文关怀为基底，使用世界民族乐器创作出更具突破新意与国风美学、具有国际视野的融合性音乐，让玩家们能够真正沉浸在这片会呼吸的江湖中，也希望能完成我们共同的心愿，让世界听见国乐。